បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទជួបជាមួយខ្ញុំបានម្ដងម្សាលទៀតហើយបាទរៀនពីការធ្វើតុក្កតាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺយើងរៀនអំពី Face Key Editor បាទ Face Key Editor គឺយើងមកសិក្សាអំពីការធ្វើមុខណាមុខកំមិចកំមើមផ្នែកបិទបើកអីចឹងណាអញ្ចឹងយើងចុច Ctrl K បាទឬក៏ចុចនេះរូបនេះនេះណារូបនេះមានសញ្ញាព្រួយនេះណាយើងចុចវាប៉ក់មកយើងបង្ហាញផ្ទាំងមួយបាទទូទាំងនោះគឺមាន mob template transform មាននឹង deform បាទអញ្ចឹង mob នឹងគឺយើងប្រើពាក្យម៉េចបាទ mob នឹងបានន័យថាតួអង្គរីហៅថាយើងទាញណាទាញយើងទៅមកងាកជួយស្ដាំឡើងលើអញ្ចឹងណាហើយមួយទៀតយើងឃើញសញ្ញា tick លើនេះគឺយើងឃើញកេងពណ៌ហ្នឹងកាលណារីហៅថាខ្ញុំ tick ផ្នែកណាខ្ញុំ tick ផ្នែកគឺចេញពណ៌តែក្រោយកាលណាខ្ញុំចុចចុចវិញគឺខ្ញុំបិទណាខ្ញុំចង់បើកខ្ញុំចុចអូខេតោះមកយើងចុចនេះផ្ទាំងទាំងអក្សរនេះចុចចុចឲ្យជាប់ណាពីមកជួយជាប់មកហើយយើងទាញចុះក្រោមវិញហ៎គឺសកម្មភាពដែលមានពណ៌នេះពណ៌ដែលយើងចុចចុចនេះបាទមាត់អីហ្នឹងគឺបានថាវានឹងកម្រើកទៅតាមហ្នឹងវិញហ៎កម្រើកទៅតាមហ្នឹងបាទនេះកម្រើកហ៎បាទមាត់អីហ្នឹងគឺកម្រើកដូចគ្នាដោយសារយើងធីងណាអូខេខ្ញុំទាញវាមកកណ្ដាលវិញណាអូខេមួយទៀតហើយយើងកម្រើកហើយក៏ប៉ុន្តែយើងនេះយើងចង់ឲ្យមាត់មុខអីវិលណាវិលទៅតាមហ្នឹងគឺក៏មួយយើងប្រើនេះណាហើយមួយទៀតបើយើងចុចអានេះគឺយើងអាចទាញនៅក្នុងនឹងបានយើងជីងឃើញទេទាញមើលលើមើលក្រៅមួយយ៉ាងណាបើវាតាមនឹងណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះអាមួយនេះគឺ head rotate ណាយើង rotate ក្បាលវង្វល់ដូចខ្ញុំបាត់អានេះណាយើងទាញទៅទាញមកវិញណា rotate វល់ក្បាលងាយងងងងណាគឺអញ្ចឹងដែរអូខេយើងឃើញបាត់មាត់ណាបាត់មាត់មូលហេតុអីយើងនេះមាត់នេះយើងអាចទាញឡើងតិចមកហើយយើងមើលមាត់បាទចង្ការវាអត់ចេញណាគណៈអត់ចេញយើងអាចបិទទាំងអស់នេះបាទយើងបិទទាំងអស់នេះយើងទាញមកឡើងមកឡើងបិទណេមួយទៀតអូខេបិទណេមួយទៀតយើងទាញមកណាឡើងតិចមកបាទយើងដើម្បីកម្រៅយូណាដើម្បីកម្រៅយូយើងបាក់ធ្វើយើងអ្នក default key អូខេជា default key មកគឺមកវិញហ៎អញ្ចឹងអូខេឥឡូវខ្ញុំកំណត់ឲ្យ frame បាទខ្ញុំចុចលើ relax train ណា object relax train យើងបិទណាចុចវាឲ្យតោះមកថាខ្ញុំឲ្យ keyframe ទៅ20ណាអញ្ចឹងខ្ញុំទាញគាត់ឡើងទៅលើមុខណាឡើងទៅលើអូខេអញ្ចឹងផ្នែកឲ្យងាកទៅលើដែរឬផ្នែកខ្ញុំទាញឲ្យងាកលើណាអូយ៉ាងនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ play frame ទី1 play ឃើញបាទអញ្ចឹងដល់ចំណុចហ្នឹងយើងមើលកន្លែង face នេះកាលណា face នេះគឺមកដល់ចំណុចហ្នឹងណាគឺកាលណាយើងប្រើ face clip គឺយើងមាន keyframe វា add ឲ្យណាចឹងយើងទាញមកទៀតមកទាញមកគឺរៀបថាខ្ញុំឲ្យអូនមកក្រោមណាអញ្ចឹងអានេះទាញមកក្រោមណាមកទាញមកក្រោមហើយផែប៉ុណ្ណឹងគេយើង play ខាងលើចុះក្រោមណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងយល់បានណាឥឡូវខ្ញុំព្យាយាម copy បាទខ្ញុំ copy keyframe copy វានេះដាក់គឺនៅអាឡើងលើណាមួយមួយបាទអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺងើយឡើងគឺកន្លែងហ្នឹងនៅមើងងើយឡើងដដែលហើយនេះចុះក្រោមណាគឺងាយអញ្ចឹងបាទអូខេtemplate អញ្ចឹងយើងទៅមុខទៀតណាយើងទៅមុខផែជា10 frame មើល10 frame ណាអញ្ចឹង template រៀថាកន្លែងនេះគឺមាន happy angry sad ហើយ fear អីហ្នឹងគឺទៅតាម motion របស់គាត់ទៅតាមទឹកមុខរបស់គាត់ណាអញ្ចឹងទឹកមុខគាត់សប្បាយរីករាយរីហោណាអញ្ចឹងគាត់នេះ happy ទី3អូខេបើកន្លែងនេះ happy ទី3យើងទាញគាត់ហើយពីទីហ្នឹងតិចមកណាអញ្ចឹងពី frame នេះមកដល់ frame នេះអញ្ចឹងយើងឃើញថាផ្នែកគឺមានប៉ះអត់មាន frame គេញ៉ៃអត់មាន key frame ទេបាទអញ្ចឹងយើងអាចកំណត់ផ្នែកយើងចុច i ឬ frame i យើងទាញឡើងណាគឺ i បាទនឹង add key frame i ណា i key frame ផ្នែកឲ្យអូខេអញ្ចឹងមួយទៀតយើង default full key មកបែរបែរមុខធម្មតាអូខេអញ្ចឹងបែរមុខធម្មតាឡើងចុះក្រោមងាកធម្មតាអូខេបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអត់ចង់ឲ្យធម្មតាយើងអាចទាញយើងអាចកំណត់មួយទៀតណាយើងអាចរួចនឹង frame នេះអញ្ចឹងយើងអាចឲ្យ default ធម្មតាឡើងហ្នឹងណា default ឡើងហ្នឹង key ធម្មតាតែយើងលុប key frame នេះចោលណាបើដើម្បីយើង add បន្ថែម key frame បាទយើងអាចធ្វើអញ្ចឹងបានហើយកន្លែងនេះយើង copy មកដើម្បីគាត់ងាកលើទៅលើណាចាំ10 frame ឯងបាទងាកចុះណាខាងអញ្ចឹងមកបាទយើងមើលវិញអូខេឥឡូវគាត់ងាកលើយូវិញមកវិញដល់ដើមអូខេណាអញ្ចឹងយើងយល់បាទកន្លែងហ្នឹងហើយមួយទៀត template
bà thêm phát dương mà nhưng pra hái giờ thì hôm nay chọn ai cọt lại ní nè tàu friend được một tiết cứ ai cọt sẹn nè cầm sọt bà mới một cầm sọt nè nhưng mà cầm sọt mui na đây cầm sọt khang mà nên cầm sọt khang nè ok chẳng riêng ai bà múc đồ cho cầm sọt khang bạn mi ok bạn chẳng ngờ dương mới transform ở đâu nè transform cứ riêng ai select nè select cái này nè muốn select ở trên là riêng select bà nè này cái này là cầm sọt riêng ai tiền cho phòng tiền nè còn tên là tí này cho con nè con sát lăng ok ok cho phần năng ấy nè thay vào deform mà chẳng deform ở đây là thằng chào nhưng ai deform chào nó dừng ai click lên chào mới dừng deform chào và dừng select vía nè rồi dừng tên chào cho tên nhé nè chẳng mắt và dừng select dừng tên chào mắt nè và chẳng hà cầm sọt nè ok chẳng nè con nè kêu dân ai pra và mi bay còn bay nè pi còn pi nè pi mình tập pi trong những tiền chứ nè những tiền bị mệt sau đây dân cầm nọt nè và chẳng nè con nè kêu dân pra phần năng và thì nè kêu hai đôi thèn nè dân bài chân thế và còn là dân thịt bật báo nè kêu miền sở nhà nè con ai nè và chẳng là dân chọn ai tờ đôi đáo mà chỉ đi phụ nữa nhé thì đi phụ nó và về tới đội đám và có thể transform lại phải về đội đám nhưng ai giờ chơi một ở cho phòng này cái gì reset price reset all này reset price reset all ok chơi người tới đội đám hay này ok xin cảm tạ này đặt off này vô này này cứ chỉ basic đã dừng xoay vô này chắc là dừng ở prime chấm mà dừng click chấm là dừng tìm á vì tới tới chấm này thì mod dương ở trong ở bên cái cá thì dương bật mod đấy và thì mới cứ tập này để dương cái này ok mod đặt bàn ok chẳng à cái này cái dương cho chung với ta dương mod này cứ ở bên nghiệm một cái này mod và anh cho mình tịch này còn dương tiền này cái này và, ok chẳng chung với mod dương chuẩn mất vì nâng cầm ra tám lần này dương anh cũng ra cái này ok chẳng năng hai thang fast key editor nó dừng ai gì đi tam ở đây là dừng trong bàn ok và sẽ không nhận thang này tầng ốc ní ai chờ dồn nó còn lại vậy đi nè bạn chẳng ở chma đi kia nè chma đi kia cứ tầm mùi thế và dừng ai nghĩa chơi nghĩa sẽ đam làng lư nè và dừng ai chạy bật mọt của mọi còn nghĩa mọt nè và chạy bật mọt nè của mọi còn nghĩa mọt lại đi nè tiến và nhé người ta này được thẹp này là chung bình chào nhé chung bình này là này là cần nghĩa nhé à sai về dương cầm nọt nhé và chẳng dương chọn cái đối đám dương đi phun á nhé thì ok và tập phần năng ai này nghĩa có ba chỉ mùi nhé ok và ok chẳng về này dương vừa cho thẩm nắng và việc đó dương mà riêng làm pi ca pra bạn hơi thà này fast puppet nè fast puppet cứ nghi sử dụng năng tích nè nghi sử dụng năng tích là dùng record vô mà nè fast puppet nè record vô ok chẳng dùng chút ní việc đó và chú mùi mà rằng cứ trầm năng nè hay cũng ta chú ý subscribe hay like phóng vừa đồng bây giờ dùng bật to và bật to mê rin bật to bật to tiền nè đồng bây dùng ai dùng cho advance hay để tiết dùng thư tọc tài hỏi và dùng và cứ quý can là kỹ hay nè kỹ bên tên hỏi bạn chẳng phí giếm bạn riêng bị nhóm bạn hay dương năng ai cho thuê tổ ta bạn bạn chẳng khi bạn bà rắn bạn bà mình ở bị ở với khó chống và xuống khăn tệ vậy tốt bạn ở nơi rồi cũng họ chống là mình bạn hình chẳng bà xin chỉ dương trong bạn tu ông tràn nhưng ai chỗ được nông website Revolution đi trong mong nhé Revolution đồng bày ở dương tiền tiền vô và tu ông bà để chỉ tổ ta mới nhẹ tổ ta mới nhẹ cái này dùng sil cu nè dùng bạc phú dùng ai dùng mà sạp sạp hay là mét lươn tầm đòn nè và dùng ở ai thừa bàn chắc nó không ở Revolution cái miền cầm thì dùng sạp nè hay dùng ai xoay rô tam Google mà và đồng bây dùng ai cho tập bán rồi cái dùng cho cầm thì bất kỳ nè cầm thì bất kỳ cái miền này hỏi thà get more content nè get more content nhưng cho đó hay được có trong Revolution cái mình pay nè cái mình get cartoon and metaphor city marketplace bạn nên cứ dùng tính cả nãy dùng tính cả
và hay à mùi tiếng nâng ghét mò content nâng cứ dừng dừng bà lùi nó bà lùi tên đàm đòn cứ mình pi nè hay bà xanh chỉ dừng thơ ban là thứ hai dừng bao dừng lụa căn là đại khang nè cứ dừng mình sắp lụa từ tổ ban lụa chung kia mong nè chẳng khi em recommend ao dừng bà nơi cam thì cả thứ nâng từ phố đại là pình nè mà trong ao dừng bà chỉ là cái nạc kẹt đấy cuộc kẹt về trận đánh lưới mấy cái bàn tay về dừng trong bàn tụ ăn ấy thay thay rồi có dừng trong bàn mọt nhé những cái một bàn này ấy nhưng trong bạc đồ kiểu bị bạc nhé bị bạc cho cái dừng dừng para para vì activate đi ở đa số đấy ok trong một cái này dừng para phụ dẫn tụ bay chẳng mấy có việc lo chuyện đấy bạn chẳng sản phẩm tập ổn ổn vô trong những bệnh năng hay nhìn bị bệnh ấy khó xuống xong khăn tay phải tốt bạn chẳng dừng một riêng về cõi mình tỏ tuột còn tỏ tiền nhé nhưng riêng cần là chơi tay bạn chẳng khi bạn mà rắn có phải chọn từ tâm này bạn bye bye.